Meeqqanik immikkoortitsilluni soorlu uanga meeqqakka pingasuupput, taava immikkoortinnissaat nuannarinngilakka ilaa, una nuannarineruara, una qujagineruara, taamaakkusunik ajorpunga. Meeqqat sinneri ilaa qamuuna ilumikkut ajuallattussaammata sooruna uanga qujagisaannginnama namminerlu pisuunatik. Isumaqatiginngilluinnartarpara taamaasioraangata inersimasut. Meeqqat tamarmik immikkut ittuusarput, taava aamma immikkut tamarmik asanartarmata assigiimmik asanninnermik tunisariaqarput. Meeqqanik assigiinngisitsisarneq sammilaassuarput, tassa meeraqquunik, ilaquttani meeraqquunik, malunnartumik taanna suli atugaasarpoq, qujagisaqarneq ingammik taanna. Nalunngilarput qatanngutigiit akornanni singaneq. Taanna nalinginnaasorujussuuvoq, kisianni una qujagisaqarneq immikkoortuuvoq. Taanna illit qanoq isumaqarfigaajuk? Meeqqat qujagisaasut quttannartaqaat. Aamma meeqqat tamarmik taamani qujagineqartartuugaluarunik qanoq iluaq. Eqqarsaatigileriataarigaana una qujagisapiloqartarnerput aamma takussaasarmat. Tassa qanoq? Soorlu una naak qanorluunniit pigaluaruni tassa ajunngilaq. Ilaa, taanna imaassinnaavoq atsiagami, imaluunniit utertuugami una, imaluunniit nukarlequtaagami una, imaluunniit arlaannik taamaakkami una ajunngilaq taamaakkaluaruni. Killeqanngittuliarilertoortarpagut qujagipilullugit. Taavalu aamma sanngiitsunngortittoorsinnaallugit taamaanneq pissutigalugu. Unali qujagisaqartarneq. Qatanngutigiit arlallit akornanni ataaseq qujagisaanerpaatut inissisimasoq sumiluunniit takussaavoq. Ataatamik imaluunniit anaanamik. Ataataa taanna qujagisaa, anaanaa taanna qujagisaa. Uffalu immaqa qatanngutigiit tallimat angullugit qatanngutigiit akornanniittoq. Taanna annilaarnartoqaqalaarsinnaasoraara, meeqqat assigeqqinnaamik pisinnaanngilagut, angajullequt angajullequjuaannassooq, nukarlequt nukarlequtaajuaannassooq, akullequt akullequtaajuaannassooq. Meeqqat inissisimanera imminut assigiinngereerpoq. Taamaattumik arlaat taakkua qujagiuaannarlugu piniaraanni kingunipiloqarsinnaavoq namminerminut qujagisamut, aamma kisianni qatanngutigiittut iluittutut misiginissamut. Taalaareerpoq una qujagisaasoq sanngiitsunngortissinnaaneqarsinnaasoq. Kisianni ukua qanoq qatanngutaasut qanoq sunnerneqartarpa? Qatanngutaasunut sukasaataasinnaavoq taamaattoqarnera, aamma kisianni singanermik aaqqiaginnginnissamullu aqqutissiuussisinnaalluni. Singaneq taanna isumaqarpunga ulorianarnerpaatut taasinnaallugu singanerup pianik pissusilersuutaasinnaasut avaanngunartorpassuusinnaagamik. Aamma ilaannikkut qujageqqusaarnermik arlaatigut periarfissiisinnaavoq. Anaanama una qujaginerummagu, taava qujagisaatut pissusilersorlunga uanga qujageqqusaarniarpunga. Tassani taannaassutsini naqillugu una alla qujagineqartoq usoralugu. Taannaasuusaarluni pissusilersulersinnaavoq. Tassani aarlerinartoqartippara taamani meeraq inissittariaqalernissaa. Meeqqat akornanni una assigiinngitsisarneq qujagisaqarniartarneq atugarinngilarput. Isumaqaratta aamma qatanngutaasunut allanut, qatanngutaasunut taanna imaattunnginnami, naapertuutinnginnami. Inersimasulluunniit nammineq aamma misigisarparput isumaqarutta immikkoortinneqarluta. Taanna nuanninngilaq. Taamaammat qujagisaqarniartarneq aamma ilaqutariinni atortorinnginnatsigu. Meeraq qujagineqartoq immikkut imaattorneqartoq ilaatigut aamma qatanngutaa akunnermini taanna aamma akornutaasinnaagami taanna aamma mianersorfissaasariaqarpoq. Kisianni ilaatigut nalunngilara soorlu oqarnittut meeraqarput arlalinnik taava nukarleq. Kingullerut, ima oqaatigalugu kingullerut, kingulleq. Ima uanga angajoqqaajusutut ungavaraatigut siumminiarnersuarmi ilaatigut inequssutsisarpugut ingasattorujussuarmik qatanngutaat puigorlugit. Taanna atortorilaartarparput. Soorunami ungaavaraatitut immaqa suli isigilaaratsigu. Kisianni allatigut naamik, immikkut pissusilersorfigineq ajorpagut. Takorloorneqarsinnaavoq aamma soorlu taakku qatanngutigiit akornanni immaqa ataqqeqatigiinnissaq immaqa attaveqatigiinnissaraluaq taanna aamma aserorneqarsinnaasartoq taamatut assigiinngisitsisarnik. Suu. Assigiinngisitsineq angajoqqaaniippoq. Imaluunniit aana aataakkunneeratarsinnaavoq imaluunniit allanik ilaquttani. Taamaattumik meeraq inissittooraangami uanga qujagisaavunga. Eqiatsitaartunngorsinnaavoq aammalu atorluaallaqqittorujunngorsinnaalluni nammineq suliassaraluaminik, uanga qujagisaagama imaat illit una suliariniaruk. Tassunga inissittoortitsisinnaavoq. Ingattajaarukkaanni. Una qujagisaaneq imminut ajoquteqanngilaq aamma pisariaqartittarparput qujagisaanissarput ilaa. Qujagisaangaarattali ima qajassuunneqartigissanngilagut, ilikkagassaraluagut ilikkanngitsoorlugit, piginnaanneqarfigiligassaraluagut ilikkanngitsoorlugit. Taavalu aamma namminiussutsip akuerinissaanut innarlertoorlugu ilaa. Uanga qujagisaaguma. Qujagisaanera inuunera naallugu qujagisatut inuuniarnissara erloqinartunngorsinnaavoq. Angajulleqartarpoq, nukarleqartarlunilu. Ilaatigullu nammineq misigisarpara taanna pinngitsoorniaraluarlugu kisianni assigiinngisitsisoortarpugut. Una angajulleq nammineq pisinnaasorsuuvoq, nukarleq una suli nuannuaraammat suli nuannuaraatigerusuttaqaarput. Akullerlu immaqa puigortoortarlugu ilaatigut. Taakkua pinngitsoorneqarsinnaappa? Pinngitsoorneqarsinnaapput. Uagut sissuerutsigu ilaa aamma ilisimaaralluinnarutsigu meeqqat qanoq ilaqutariit akornanni inissereersimanerat. Angajullequtaagami ilikkagai amerlanerupput akulleqummiit nukarlermiillu. Immikkooruteqareerput tassani. Aamma immikkoortittassuarput meeraq ajortumiunngitsoq ilaa. Nukarlequlli sivisunerusumik naalungiaatikkusunneqartarnera taanna takussaasupilorujussuuvoq angajoqqaarpassuit pigisaramikku una uanga naalungiarigakku inuunera naallugu naalungiariniarpara. Tassani meeqqap imminut naleqartinnera, imminut tatigisinnaanera aasiit innarlertorneqarsinnaavoq. Pisariaqartitsineq angajoqqaaniimmat. Meeqqap pisariaqartinngilaa naalungiaajuaannarnissani. Suu. Taamaammat uagut angajoqqaatut sissuigassarput tassaniinneruvoq. Meeraq ataqqigutsigu taannaannaralu akuerisimallugu. Qujagikuttoortigu ilaana. Aamma naalungiarikuttoortigu naalungiaajusussaavoq. Naalungiaajuaannartussaavoq. Sissuertiguli taanna taqitsissutigissannginnatsigu naalungiaaneranut. Naalungiaqarusunnitsinnut allamik taarsiisinnaavugut. Soorlu? Soorlu ernutsiulereersimagaanni. Misigissuseq taanna naalungiaqarusunnermut ingerlaannaq ikaartinneqarsinnaavoq. Kisianni ernutartaarsimatinnani imminut qaatutsittariaqarpoq arraa. Naalungiara ima ukioqarpoq, ima ilikkareertussaavoq, ilikkartinngitsoorsimavarput. Taava tassani immikkut arlaatigut ikiorsertariaqalersinnaavoq. Meeqqamut nukangasumut silarsuaq artornartupilorujussuuvoq. Uku aamma eqqaaqqajaannarput oqartoqartarmat ilaa akulliit taakkua puigorneqartartut, ilaatigut aamma malunnarnerusarput. Immaqa arlaatigut malunnarusunnerugaluarlutik imminnut malugitittarput ilaa immaqa qinngasaarinermik imaluunniit allatut malugeqqusaarniarnermik. Suna eqqumaffigissavarput tassa? Meeqqap qujanartumik nalunngikkajuttarpaa qanoq pissusilersoruni takuneqassalluni, tusaaneqassallunilu. Taanna meeqqat nukittussutigiuaannarpaa. Akullequlli inissittooqqasinnaavoq nalorsartunngorlugu. Taavalu aamma nangaasunngorlugu. Anaanama angajullequnni qujagiuaannarmagu uangaluunniit isigineqarpianngilanga. Ataatama nukarleq isigiuaannarmagu kiami uanga isigissavaanga. Tassunga misigitilersimagutsigu suliassaqarpugut taava annertuumik. Tassani ilisimaarissavarput akullequt angajulleqummiit nukarleqummiillu allaanerusumik pisariaqartitsisinnaammat. Ila takoqqulluni pissusilersussaqqaarpoq illit taasattuut sakkortuuliorluni allaat pisinnaavoq. Ajornerpaamilli nipaarlunngorsinnaavoq aamma. Nalunarsilluni qanoq pissusilersorfigissanerlugu. Tassani meeraq nipaarlunngorsimasoq uanga aarleriginerpaarpaasarpara. Imminut mattuttoorsinnaammat, imminut suutinngitsutut misigilersinnaammat, taavalu aamma sapiilliulersinnaammat, imaluunniit sapersarluni misiliinissaraluaminut, sorusukkaluarluni imminut noqilluni. Taannartaa uanga aarleriginerpaarpaavara. Pinngitsoortinneqarsinnaapput meeqqat arlariuppata taannaassusaallu akuerissagutsigu. Ilumoorpoq immikkoortittariaqartassagatsigit kisiannili tamatiguunngitsoq. Immikkut pisinnaavagut, assigiinngitsunik pisinnaavagut, kisianni oqimaaqatigiinnut pineqarsinnaapput. Kaammattuut naggasiutigilaassagutsigu, angajoqqaanut assigiinngisitserusunngitsunik peqaruni. Taamaattoqassavarmi. Suna taakkununnga kaammattuutaasinnaava? Isumaqarpunga meeqqat aamma suiaassusaat niviarsiaraarpata nukappiaraappatalu. Immikkuullarissuseqarnera taanna ilisarinialaaqqaartariaqaraat. Sukkut assigiiffeqarpat, sukkut assigiinngiffeqarpat. Taavalu qatanngutigiinni inissisimanerat. Taanna aamma ilisimaarissooq akueralugulu. Meeqqap taannaannerata akuerinissaa pingaarutilerujorujussuuvoq aamma ilisarinialuttussaavarput una angajullequtitta tullia. Ilimagisinnaannginnatsigu angajullequtitorpiarli issasoq. Taamaammat piareersimassaagut angajullerminngaanniit allaaneroratarsinnaammat. Taanna sillimaffigissavarput. Sillimanerlu eqqumaffiginissaalu pingaaruteqarpoq. Ilisimaarulluinnarnissaat qanoq uagut pissusilersornitta. Taanna pingaaruteqarpoq. Meeqqat uagut assigiimmik perorsarniarsarivarput. Imatut qujagisaqarnata. Tassami naamik soorunami qujagivarput qiternagut. Kisianni imatut ataaseq qujaginerinagu. Ila soorlu taamatut. Tamarmik, qiternagut tamarmik assigiinngitsuupput. Imminullu imaattoqarlutik. Pisariaqartitsisarlutik. Tamakku qiviarniarsarisarparput. Kisianni imatut qujagisaqanngilagut ataaseq tikkuartorlugu oqarluta illit qujaginerpaavat. Tamarmik asavarput. Tamarmillu assigiimmik piniarsarisarparput.